No ya mateko rwase kinyoro kiabo kinamiye gotoka imeye ebunge ya bubase county ya Kisii kere berene kyo bakogokera magega yo mwana obo uyobere ka gusira asegeka kie miaka 53 abete ka gotoka korengana ne amateyo nigo yabetege kumanyiwa no mwiri abuna omwana uyo babere bakuriya samatuka mange nigabetega korokana ase omutandao o TikTok egento kyaberete amateyo kubwatena konyoro omwana uyo ase chinse mochia nakuru nigo batwara umucengo monene nakogoka asogotoka ku mwana uyo asumuriketwo Mildred Mumanya bagawikira nasingeyo omogoko no mucengo ni goine kigwa asenga ya Ruben Mumanyi ime kenyoro kyabo kinami ase bunge ya bubasi county ya Kisii magayo mwana obo asereta Josh Mumanyi koirana asenga yabo asasirete kurwa asengeyo asigeka kemyaka kyanda ya itire bono okoirana kwaye nigo anyorekana gwetera ase mitandao ya TikTok egento kirira eyamate yabo kubwatia goika kumwekera asensemo ya kelicho asabereka gukinera asenga yo musamaria omuyabu na abayibuli baye bakwerera umwana oyo sirete no nokoro kujo Mumanyi iga sirete kurunga iga yarenge 2016 umutinyukane cyarenge tare 16 karale ko gande kanisa na twate bungora kana sekete twamnyoka bosongo naragenda bosongo nkanda nabera bakabutuko saa 8 street ngote ungano ale street dende ndole sa chokolere kindiko morora ngatiga bona munarinde atoge TikTok ndo mwana mwa bakachati na anti hai akamuna tuachi tirende ya bulletin na tuamunyorete akataka kanire no tuanga tatu manyeti akirene na bachi to siasa kamutebinga na bondo jingwe mamu mino mubiekaine ona le no lyo mulene tenera akateba ngata tata gitimanga na bikese ono ta katua umwana ka enda akasibokanera gato umwana ondo garinya sa utinyi ya mariga twara mutangasire nigo sokoro yaye na ngina koro boigo bagokera okoirana kwaye tole no moko sana umonge mone ikiagera muchukuru rabure matuka manga ngi miaka kianda ekara tuge tubuno tokira sensa mo yaltein ekara abana baitu bachie toro tokonyoro bamuretire titukuria morogoba elia rengeri titukuria Jumatano katwagogete sana bune family ne kenyoro na bairi na basantu nsipi katwagogete mono sana kana ituko wara mwana yo ikire igana ogete ngabana mogoko manne sana ekiaro to mwana agusira kurunga atakweti bantu barire agusira bosaigo atamenga yasi lete gukya o mwana Josh Mumanyi nigo boigo agoka kwirana asenga yabo ase kurinda togya omusamaria uyo beirega kumurenda asegeka mpaka bono iga asoire ase college nilikuwa huko Kericho nimekaa huko nimelelewa huko masa shule huko up to now niko college huko Nakuru and wakinikuja mimi sikuwa naamini kama ni wazazi wangu because it's been so long tukiwa nao before hata wanileta hapa mimi nilikuwa nimekataa lakini up to the time ule guardian alikubali tukuje wote hapo ndio nilikubali tukakuja juu hata nilikuwa ni mradi ya kukuja wote hadi nyumbani ilikuwa furaha yani ilikuwa furaha machozi watu walifurahia Mateyonsi nigo yakira omusamario yombu yamono ase okubalendera omwana obo akinya saba konya basigisi balia ege na bare kogenda banyo bagura asabe lakini bagweta sagaya bakamosomia areliti omwana oyone nyasati abasizeni balia basigisi balia jekina atabenga tangambia mono mara etagwa tigerengo eso moito koro yitogoje waibure biya yangeko twabeire no moko monene uri utabwatie kerengo na ngote onga nyasaye tarairi nyasaye Reporter ya Igetaseni kya Ndizi TV etaliane Mildred